жел энергиясы халық шаруашылығына ұтымды пайдалану мүмкіндіктерін қарастырады. Күн энергиясы жердегі жарық пен жылу көзі. Су негізгі тіршілік көзі, өміріміздің өзегі. Экспо 2017 табиғат ана толассыз қуат көзіне айналған шақ. Адамзаттың ақыл парасаты мен тәжірибесі бізді алға жетелей бермек. Экспо 2017 елімізге, өзге елдердің кәміл сенімі. Басталғанда жаңа ғасыр өткелі, бір жарғанда жастығымның көктемі. Біздер үшін ай қарашты есігі, елбасының зияткерлік мектебі. Өсе бесін мектебімнің өркені, желбіресін ғалым білім желкені. Қанат қаққан өркениет өріне, біз боламыз еркін елдің ертеңі. Бірінің шырына, ғалымның тонығы, тәуелсіз елімнің тұғыры. Білімнің есігі, ғалымның есігі, ғалымға жетуге қазақтың есімі елбасы мектебі. Көк жиен кен қолашты кен жасайын, ғылым әздеп білім кенін қазайын. Назарбаев